Renungan Harian HKBP Selasa 16 Mei 2020. Haposima debatas siboto saluhutna. Turpuk sadarion Jeremia bindu 10 ayat 10. Au jahobado si dodoroha si uji pia-pia jala mangalehon tu ganup jolma hobar tu dalanna hobar tu parbueni pambahenanna. Haposima debata siboto saluhutna. Parkaro sian mula ni hasianganon tung so adong do jolma mangulu na so adong paruh kilonna dohot si pikiranna alai dia mana diula jolma. Olo dona sida mangasahon gogo dohot pikiran nasabing hape takas diboto dang dihalo mohon debata si songoni masa margogo pe jolmai na dipargowi tondi ni dibatado sian turpuk jamitawan boi idauta parsiajaran namat sai arga na pinatupa ni dibata marhite bangsona. Ikon pasabam rohado jolmai maruduk ni rohani debatado nama boto saluhut narikot di ngoluta. Ikon debatado halehetana mabahen aka silas ni roha ditongos do nadenggan adorang so ditagam jolmai. Ikon madok di roham ditadikon debatado au dihapur sokku dada tadi konon ni debata jolma nama bahan ibana haposanna. Idama hinadenggan ni pembahanan ni Jehovah longang dosa got hita paida ida huasona na marmuliai. Dibaheni haporsai ma Jehovah debata sian ias dohot uduk ni roha burjuma mengulahun hata dohot lomo ni rohana. Ihutan ma padokna jala haposi padupakna aka jolma nama haposi Tuhan debata dang jadi tertading ibana. Hatama mamasu-masu jala mangaramoti hita. Amin. Sian buku si jahawan si gandopari di HKBP buku pajono kamu ma tu debata.